Sosyal medyadan bizi bulan müşterimiz, ona bir televizyon ünitesi yaptık. Şuraya bir tane şömine koyduk, yapay şömine. Kumandalı. Şuraya bir dolabını yaptık. Cam kapak. İki tane aplik var. Televizyon konsolu var. Dolabı var ve şöminesi var. Antreye şöyle bir yine lamineyle bir cam koyduk. Bu da ışıklı. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.